Dari ketek sampai gadang diajakan agamo, iko elok masuak sarugo, ko jahek masuak narako. Baraja mangaji MDA di sabalah surau, sadonyo diajakan tapi manga cabut ka lapau. Ketek banamo kalau gadang mandapek galak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kami di Samuik Mado. Di zaman yang penuh gadget ko, aden baduo ni mambuek video tentang game online. Yo. Kini ko khususnyo untuk anak yang mudo-mudo, nan bujang-bujang kan, di ma lancik tacah tu, HP miriang tu. Iyo. Iyo. Iyolah. Di ma duduak, HP langsuang miriang. Kadang login ke di rumah lo. Iyo. Main game ko. Lah tibo lapau langsuang main bana lai. Main bana lai. Ah, yo, Julian. Skor bandah nah, 11. Iyo, ado mau main wang tadi leh. Ma yo tadi abang ingak main dio. Aku ingak, Diang. Ado yang main lu, mau minik mainnya. Kok bisa bewan, bewan sama pilihan kau. Ngalo mah bewan bisa lu lah bewan, Bang. Soalnya gue bewan. Gue lah di Bang Klisa. Eh, nak mau makan ayam ni. Pak. Apo, Dang? Ngapa? Dia makan ayam, ah. Ngapa ayam? Ayam, Pak, ado lah dia kan ayam apa, Pak? Aman ado, dah dia lah. Ado tu, ha. Tu ayam lah. Ado deh, Pak. Tu ayam dah. Ma, engkek lu apa? Tu ah. Ayam Pak ko. Hah? Nah, ayam ni, kiro ayam tadi dendang. Ayo lah sabuik nama tu dendang. Ma ayam den ape? Makan usang di malam, Ma. Eh, patuik den dia makan, nak abih-abih makan deh. Ah, Diang. Ayo kalua antah, Bah, ka pondok. Buliah, Bah. Malah lai. Pondok santai. Tolongan. Kini jam 3, ki 4.30 pulang. Hebat deh. Apa ira? Iko ini lah lambek nang pulang. Sore ang tolong makan karajo den. 4.30 deh. Ade, ade. Pai, pai lah. Ade, ade. Kini ko bakumpua jo bakumpua. Aden dulu maso mudo ah ko, bakumpua tu ngopi, ngopi, mokok, iyo. Carito alak-alak kan. Ndak manakua je doh. Ah, iyo. Kini bakumpua tu manakua. Manakua lah ko. Ape manakua? Ah, iyolah punah generasi kini nah. Iyo. Wajar boleh ko. Anjing, hai, hai, anjing. Mati lah nunggu kena tekek kapalo. Wah, senang asik ni. Eh, ko game viral ni rang ko. Game ko caliak rang ko, wah, wah, caliak. Apo game? Apo game kartun? Eh, caliak deh, mulai main deh. Ah, game kartun. Ah, dia rang ko, ada game ular rang. Ni bisa apa, Bar? Bisa di lili. Cubo, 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 cubo. Ah, bisa ada update, bisa ada update. Update. Ah. Di lili yang bisa aku mah dicecah. Ya, dia pakai nak ada langsung update. Ah. Cak aja tu. Wah, caliak hero banyak. Ah, tu game kartun, game kartun. Turret anang nah, yang anu. Aku dah pernah. Rancak. Kakak. Apo ula-ula? Ula banyak. Makan sayua, Dang, sehat, Dang, baa, Dang. Sehat, Dang. Sehat tantu, Dang. Ah, apo lagi mah? Caliak iko, inyo yang viral ini, Dang, ko. Apo itu game padusi? Ah, kan banyak urang cewek, Dang, mah. Apo lagi mah? Game naik-naik oto lagi mah, ko. Panumpang lagi mah. Ah, jalan main lah, main lah, ko, den lah. Ka 10 juta, Dang. 10 juta. Ah, liek ko garang sangaik punyo den, Dang. Liek, eh. Apo buek ula-ula, nak? Hampir samo den nyicit, maaf. Ndak bapakek tu, nak? Ah, tu urang game simple, Dang. Ndak pakek nak mode ko, pakek game. Ang pakek mintak ka amak ang, yang ungil ka yang. Ado nan abak den tadi nang. Makan ayam suah, eh. Ayam nak ado doh. Tu aja, Rek. Hah? Tu alai. Ndak ado giati ni doh. Ah, eleh ang. Ha, jadi awak main. Samo jo abang. Apo hero ang ni? Lah didik abang, ayam nak didik makan. Lah didik abang. Lah yo ayam nak ado tu dimakan. Betul yang kabua je. Lah itu ini lah. Dia mang jumbo buat tu. Jaleh, jaleh dia main game aja. Ndak lo paket tu dia, ayo. Wah, game paket ang tu, anu, game ang kartun yang yang. Eh, gagah game online. Game den bisa mulo-mulo ang, Bang. Mulo-mulo, eh. Ha, triple kill maniak, kan kecek ko. Main game ko ndak ado urang nan malarang doh. Iyo, sia larang, paketnyo bali sorang. Tapi jan sampai sapanjang hari lo mainnyo. Iyo. Cek lai dateh, cek lai dateh. Ko bagi awak aja lah nembak awak. Hah? Nembak, eh. Nembak apo? Nembak lawan ya, Dang. Nembak apo dah, Dang? Pandai ang doh. Pandai. Ang ya. Silang kalua. Ang iko lah pandai ang. Ah, jadi ang deh. Ang taliak ah. Ah, ko caro ya. Eh. Kalian mainan deh. 2000 years later. Ang abihan nasi den. Urang main game tu lah kanyang mah. Tu lah abihan nasi ang lai. Ayo bala waang paden mah. Pitak paden dang. Pitak paja tu mah nak. Iyo, iyo, iyo. Bantuak saminggu nak makan tu ah. Iyo. Ah, iyo lapa nak paja. Main game ko sasuai kapasitas HP lah. Jan pengen lo mamain game nan di urang tu. Iyo, HP urang rancak, ko HP awak dodong. Iyo, dodong. Pengen lo main game-game nan kapasitas gadang tu. Iyo. Malantong HP. Woi, apo ang baibuik tu? Kim ang game burik nyo ibuik lah ne tu. Jelah game den ang parang-parang dia. Ah, game. Woi, kita lihat lah, woi. Parang-parang nang wah dia. Iyo, weh. Tembak, tembak. Ah, maaf. Ah, balawan indak deh. Ah, parang tu, ah. Ah. Urang lain, sampai dah urang deteh dalam timah urang tu. Iyo. Eh, dia. Apo game tu? Akil banyak dia. Eh, apo game tu? Apa, anu, urang parang-parang lah jadi. Bisa mabar? Anu, bisa dah. Online. Online lah. Lah, dulu dah. Dulu dah. Dah. Boleh lah. Apo anu, eh? Oh, apo jelek tu, apo, eh? Ah, parang-parang cai. Ah, tu ah, cai tu ah. Iyo, eh. Dah, dah lah, eh. Ado lah bisa lah, dah. Ado lah bisa lah, dah. Api murah lah. Ado pakai tu nak tu dah. Eh, baluang mah. Apo barang apo ya? Aram api den bagadang dia. Ah, dikit ni, pas. Ram den sagiga nyo. Apo api yang macam jual api kentang tu, nak main game lah deh. Eh. Pandai game, game offline dia menang, ya. Ah, lah iko tu bali HP dia ni. Ah, dia main itu lah, liak, main tadi liak. Iya. Ah, lah, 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 main lah lo. Awak segi mudo, weh, harus pandai maatur jadwal. Ah, waktu main game, main game. Ah, buek tugas, buek tugas. Ah, disuruah karajo, karajo. Ah, iyo, itu. Itu awak kalau ndak main game sapanjang hari tu kan. Iyo. Samo bujang lapuak lai. Lapuak lai. Ndak guno doh. Ndak guno doh. Guno doh. Pai di kampuang wae aja doh, ndak bisa. Ndak bisa. Ah, kalau di rantau, ndak bisa pulang kampuang. Ndak bisa pulang kampuang. Sansaro iduiknyo. Ah, harus pandai wak sabagai urang wak bujang weh. Ha. Harus pandai bagitu. Eh, den ujian bisuak, eh. Den bapa ni. Tabaliak balon pun. Eh, ya, tabaliak ke, weh? Baa, oke. Eh, pantiak. Salah ambiak buku den SD, ah, tabiak den. Eh, amak den pasan tadi masuak pinggan, eh. Masuak pinggan. Kalau nio main game kan, di HP kan. Main se game HP ang surang. Iyo. Jan digaduah lo urang main. Jan urang digaduah. Iyo. Mambalak jadi, eh. Mambalak jadi, eh. Ah, beko bacakak jadi lah. Ah, cakak lah, eh. Angin boy ya. Gimana ya? Bang, oh, ini ada yang, Bang. Tu ada. Eh, mengganggu dia main ang, Bang. Apo game bubuaknyo ketiran lah. Game-game dia nak dah lah. Dewan anak. Ben Pop, Ben Ulang, Ben ML, Ben Ulang. Main lah, ini lah, rusak dia nanggu. Eh? Ketiran lah. Ada tentang game janca tu ada nang. Yolah. Tarimo kasih banyak sanak-sanak sadonyo. nan alah manonton video kami baduo. Kalau ado kato kami nan salah, ha, tolong dimaafan. Iyo. Jan lupo subscribe siko sanak. Ah, iyo, supayo channel kami ko bakambang kan. Ah, jan lupo iduikan notifikasi loncengnyo. Ah, supayo tahu video kami yang terbaru kan. Ah, iyo. Sanak kan. Agiah lo komentar siko sanak, bia kami tahu salah kami. Ah, iyo, masukan dari kami. Masukan dari kami gitu, ah. Selalu kami perbaiki channel ke depannyo kan. Tunggu video kami selanjutnyo, sanak. Wassalamualaikum. Daun jarak, daun balimbiang dibungkuih jo kain sirah, adaik basandi sara, sara basandi kitabullah. Jago hati kato parangai, jan sampai salah langkah, di mano pun barado awak tetap Minangkabau ya. Pituah mamak mandeh jo ayah jan sampai lupo, dipacik diganggam arek, disimpan di dalam kapalo. Gadih bujang Minang ka jadi tunggak adaik limbago, tenggang urang ka tasingguang, awas beko kanai dongkak. Awas beko kanai dongkak. Ya. Awas kanai kapak. Dak lapuak dek ujan, dak pernah lakang dek paneh, baitu adaik Minangkabau yo kental dak ka lapeh. Sampai kiamaik adaik indak abih dimakan zaman, indak karano kalian samakin hari samakin preman. Talantak ka naiak, jikok tasingguang yo ka turun, jikok tagak di pintu bacolah assalamualaikum. Tunjuakkan Minang kalian kama pun kaki malangkah, tenggang urang ka tasingguang, awas beko ka Sesuai kapasitas HP lah, jan pengen lo game urang tu ni mainan. Nah, bisa dijawab ya. Terus. Eh, gigi dia ni nak palado ni kok. Nah, ni palado tu. Masa iya? Ada lah, sorry lah. Gara-gara tinta satitiak rusak susu sabalango, gara-gara muncuang surang kami nan kanai sadonyo. Hati-hati mambuek konten, kontrol sifat jo bahaso, litak buliah mancari makan tapi jan lupo budayo. Ciek pasan untuak artis ketek jo artis gadang, dak paralu kalian sosokan, jan kalian mantang-mantang. Muncuang padai bacirik parangai mantiko mancikahak, tenggang urang ka